Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, thov caw sawv daws rov qab los nrog kuv mloog zaj sab sij huam dab neeg uas muaj lub npe tias Tub Yaj lub neej yuav mus ua tub rog daws tso pej xeem teb chaws Thaib. Tub Yaj sau rau hauv phau ntawv no hais tias xyoo 1968, 69 mus txog 70 ntawd, Tub Yaj lawv yog ib pab tub hluas haj tseem tsis tau nto hluas heev, lawv nyob rau hauv zej hauv zog. Lawv yog tub hluas tsis tau nto hluas heev, lawv niaj hmo mus yos ib pab hluas nkauj, ib pab hluas nkauj ntawd yog ib pab nkauj laug xwb. Ces muaj hnub nyoog txog li 20 xyoo 20 tawm xyoo ntawd, ces muaj plaub tsib leeg hluas nkauj ntawd nyob lub zos Roob Kuj Yem ntawd ces nws tsis muaj hluas nraug coob, tsis muaj cov tub hluas coob, ces tsuas muaj ob peb leeg ntawd xwb. Cov hlob los nws kuj yuav poj niam tag, tshuav li plaub tsib leeg ntawd xwb. Ces Tub Yaj lawv niaj hmo niaj hmo mus yos cov hluas nkauj ntawd lauj, niaj hmo mus yos cov hluas nkauj ntawd ces lawv los kuj tsis paub tab tsis paub qab hau li thiab. Tub Yaj lawv ib pab me nyuam tub hluas ces lawv mus yos pab hluas nkauj laug ntawd ces lawv mus txog tus hluas nkauj twg niam thiab txiv lawv mus pw teb tag, ces sawv daws pab hluas nkauj ntawd sawv daws tuaj koom pw rau hauv lub tsev hauv, ces lawv mus yos lawv mus xauj qhov tsev, lawv mus nrog hluas nkauj tham tham ntawm qhov tsev, lawv mus tsa tsa hluas nkauj. Ces hluas nkauj sawv tuaj, ces Tub Yaj lawv ntshai hluas nkauj thiab lauj, ces lawv dhia nrov vij voog mus tsiv nraim dua tom tej hav nroj tag lawm. Ces pab hluas nkauj ntawd tuaj nrhiav nrhiav tsis pom lawv, pab hluas nkauj ntawd kuj rov qab mus pw tham ntsoog qees rau hauv txaj. Ces Tub Yaj lawv rov qab los, rov qab los xauj, lawv rov qab los tsom teeb rau, lawv rov qab los nrog tham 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 tham, ces lawv ho hu kom tawm tuaj. Ces hluas nkauj rov qab tawm tuaj ces lawv ho khiav nrov vij voog dua tom tej hav nroj tag mus tsiv nraim tag lawm. Ces hluas nkauj rov qab los rau hauv tsev, hluas nkauj thiaj li los ntaus tswv yim. Ces hluas nkauj thiaj li tso ib tug rau pw hauv txaj, ho peb plaub leeg no mus nyob nraum zoov, tsiv nraim zov lawv nraum zoov. Ces zaum ntawd lawv los cas zoo tsis thooj li qub lawm, cas ntsiag to li tsis hnov tham li lawm. Ces lawv rov qab los xauj qhov tsev, ua taub hau nyo nyem rau ntawm qhov tsev, ces tsom teeb mus cas pom ib tug hluas nkauj pw xwb, ces mus nrog tus hluas nkauj ntawd tham tham, tham luag tham luag, ces Tub Yaj lawv tsis nco qab kiag tias lawv yuav ntaus tswv yim es lawv yuav ntes, lawv cov hluas nkauj ntawd yuav los ntes txhom Tub Yaj lawv pab ntawd. Ces lawv rau rau siab tham ntawm qhov tsev, cas tos pom xwb ces peb plaub leeg hluas nkauj ntawd twb dhia nrov voog los ti nkaus lawv, twb los muab lawv txhom lawv ntes. Ces Tub Yaj peb tug phooj ywg lawv loj zog ces lawv nti nti ces lawv nti dim tag ces lawv khiav tas lawm ces tshuav Tub Yaj, ces Tub Yaj yau zog ces Tub Yaj ib leeg thiab xwb tsis muaj zog ces lawv muab pab hluas nkauj ntawd muab Tub Yaj ntes tau. Ces ib leeg tuav ib sab tes cab mus rau hauv tsev ho ib leeg thawb qhov qum caj tw. Ces Tub Yaj yig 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 ua caj tw nthev nrheev, ces lawv muab cab cab mus rau hauv txaj. Ces mus zaum hauv txaj ces ib tug tuav ib sab tes ho ib tug khawm duav. Ces cov hluas nkauj ntawd hais rau Tub Yaj tias zaum no peb ntes tau koj lawm, nej pheej tuaj thab peb tuaj zes peb, zaum no peb ntes tau koj lawm ces saib koj nyiam leej twg ces peb muab lwm qaib rau tus ntawd. Ho yog koj tsis nyiam ib tug kiag li es koj nyiam sawv daws ces Peb ob peb leeg no yuav koj ib leeg los ua peb txiv xwb, ib leeg pw koj ib sab, es ib leeg khawm koj ib pliag. Ua li no ces Tub Yaj ntshai ntshai lauj, lawv hem hem Tub Yaj ces Tub Yaj yeej tsis teb lawv li. Ces sib tham sib tham, lawv sib hais sib hais ib pliag ces lawv tias, Tub Yaj, peb dag koj xwb es koj txhob ntshai thiab xav li cas rau peb. Nej txiav tuaj thab thab peb thiab zes zes peb, ces peb thiaj li ua li no xwb, tab sis txhob ntshai txhob xav li cas es koj mus hu koj cov phooj ywg los es los nrog peb nyob, los nrog peb tham ib chim tso peb mam pw. Ces hluas nkauj hais li no rau Tub Yaj, ces lawv thiaj li, tsib leeg hluas nkauj ntawd thiaj li tso ib tug nrog Tub Yaj mus tawm mus rau nraum zoov. Ces mus nrhiav nrhiav mus hu hu tau Tub Yaj peb tug phooj ywg tawm tom hav nroj los. Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, Nej txhob ntshai peb os, nej txhob xav li cas rau peb, es nej txhob khiav. Peb kuj yog neeg ib yam thiab, peb tsis ua li cas rau nej. Nej cav tuaj thab thab peb ces peb kuj ua li no rau nej xwb. Tab sis peb mus hauv tsev es peb mus nyob tham ib chim tso. Peb mus nyob tham ib chim tso es peb mam li nyias mus pw nyias na. Ces Tub Yaj lawv thiaj li los rau hauv tsev, los nyob hauv txaj, hluas nkauj lub txaj dav dav loj loj li ces sawv daws los nyob hauv txaj, sawv daws los sib, sawv daws los tham sib zeg sib tawb. Ces tsaug zog ces sawv daws thiaj li nyias mus pw nyias lawm. Ces Tub Yaj lawv cov hluas nkauj laug no tau ib ntus tawm mus rau thaum uas yuav yog ntuj tsaug ntawd. Ces xyoo ntawd ces rov qab mus txog xyoo, rov qab mus txog thaum uas sawv daws mus nplawm quav nplej nplawm quav pob kws zom zaws es sawv daws yuav hlawv teb los cog pob kws. Ces Tub Yaj lawv tau mus pw teb, lawv tau mus pw teb mus pauv zog ua teb lawm tau muaj plaub tsib hmos li. Ces thaum ntawd ces lawv ua teb mus pw teb, lawv ua teb tag lawv rov qab los. Ces lawv rov qab mus tham cov hluas nkauj ntawd ces tsis muaj ib tug nyob hauv tsev, tsis pom ib tug li. Ces thaum ntawd ces twb yog cov tij laug thiab ib co muam thiab cov tub ntxhais hluas twb tuaj mus kawm txoj kam rau Nplog teb, rau sab Xam Nwm qaum teb Nplog ntawd thiab mus kawm ib txhia mus kawm rau Suav teb. Ces lawv mus kawm txoj kam uas Xu Pha Nub Voos thiab mus kawm txoj kam uas Mauv Cawv Toos, thiab ib txhia ho hla Nplog teb mus kawm rau sab Nyab Laj qaum teb uas lub xeev Huav Npis lossis lub xeev Kuas Npis ntawd uas txoj kam uas Hau Ci Minh ntawd. Ces thaum ntawd lawv ib txhia mus kawm tag lawv kuj rov qab los txog tas, ces lawv thiaj los coj cov ntxhais hluas nkauj ntawd mus kawm ntxiv rau tom tej hav zoov hav tsuag. Ces lawv los tsis pom cov hluas nkauj ntawd tag, ces lawv niaj hmo mus ces yeej tsis pom los li. Ces muaj ib hmo lawv thiaj li mus saib, rov qab mus xauj ces tsis pom nyob ib tug hlo li. Ces lawv thiaj li txiav txim siab tias peb sim mus noog hluas nkauj niam seb hluas nkauj dua twg tas lawm. Ces lawv thiaj li nkag rau hauv tsev, lawv thiaj li mus noog ib tug hluas nkauj niam tias, Niam tais, es tsis pom nej cov ntxhais ib tug kiag li es nej cov ntxhais mus ua twg tas lawm os? Ces tus niam tais ntawd tsis kam qhia lawv, ces tus niam tais ntawd kuj dag lawv tias, Peb cov ntxhais es lawv mus pw teb tas os, lawv tsis tau los tsev xwb os. Ces Tub Yaj lawv thiaj li nug tus niam tais ntawd hais tias, Niam tais, nej cov ntxhais mus ua teb no mus rau daim teb twg lawm os? Ces tus niam tais ntawd thiaj li hais rau Tub Yaj, dag rau Tub Yaj lawv tias, Peb pab niag ntxhais ntawd es mus pw tom teb roob tshauv lawm na. Nej yuav tham lus no ces mus nrhiav lawv lawm tod. Ces Tub Yaj lawv thiaj li maub dub, lawv taws teeb lawv maub dub mus txog puag tom teb. Lawv mus txog tom ncauj ke no lawv saib nram lub tsev teb ua cas tsis pom hlua taws cig li. Ces lawv thiaj li mus txog nrad, lawv mus qhib kiag qhov rooj mus saib, cas ntuj, cas qhov cub cub tshauj tiaj tiaj tag, ho saum lub lawj txaj pw saud ua cas nphob qas xuav ho nas tsuag twb tso quav dub vog puv txaj tag. Ces lawv thiaj tias, Ab, niam tais ntawd dag xwb, ntshe lawv mus dua lwm qhov thiab lawv mus dab tsi lawm es lawv tsis kav qhia peb xwb. Ces Tub Yaj lawv thiaj li rov qab los, rov qab los txog lawv los nyob xyoo ntawd tawm plaws mus rau lub 10 hli, mus rau lub 10 hli 11 hli ntawd. Ces Tub Yaj lawv hnov tias tej laus hais tias, Ub, xyoo no es txoj kam tshiab los txog peb zej peb zog lawm, luag zej luag zos sawv daws mus kawm kam tshiab tag lawm. Ces Tub Yaj lawv thiaj li xav tias, Ab, yuav ua li cas peb thiaj mus tau mus nrog lawv kawm kam tshiab ne? Ces lawv sib tham ces lawv sab laj ces lawv tias, Ab, peb lam mus noog ua hau zos seb hau zos puas paub. Ces lawv thiaj li mus noog hau zos, ces mus noog hau zos, ces hau zos ces lawv mus txog ces lawv noog hau zos ces hau zos, peb hnov tias kam tshiab los lawm no es peb xav nrog lawv mus kawm kam tshiab es puas muaj tiag los tsis muaj. Ces hau zos teb lawv hais tias, Muaj los mas cov hluas, muaj. Lawv yeej los muaj los lawm, lawv yeej niaj hnub mus kawm lawm. Ces Tub Yaj lawv hais tias, Yog li ntawd es thov koj thiab es koj ho noog lawv seb lawv puas kam yuav peb, yog kam yuav peb lauj no ces peb mus nrog lawv kawm kam thiab. Ces tus hau zos ntawd thiaj li hais lawv tias, Ua li ntawd mas es nej rov qab mus tsev es kuv mam li noog mus rau lawv es seb lawv puas yuav nej, yog lawv yuav lauj no ces kuv mam rov qab hais rau nej os. Ces Tub Yaj lawv rov qab los tsev tag. Ces twb yog tau ib nyuag ntu hov ntev mus rau lub caij hlais nplej tag es yuav noj peb caug ntawd, ces hau zos thiaj li rov qab hais rau lawv tias, Cov hluas, nej yuav mus kawm kam no es nej npaj os, nej npaj es muab peb caug noj dua ntais es lawv yuav los tos nej mus no. Ces xyoo ntawd ces cov hluas nkauj kuj mus kawm kam tshiab tag lauj, mus kawm kam Txhum Pha Nub Npoo thiab Mauv Cawv Toos thiab Hauv Ces Nws lawv tag lawm ces lawv noj peb caug ces tsis muaj ib tug hluas nkauj los nrog Tub Yaj lawv pab hluas ntawd pov qhov hnab kiag li lauj. Ces lawv lam sim nyob sim nyob, sim ua si mus txog noj peb caug tag, ces tus hau zos ntawd thiaj rov qab tuaj hais rau lawv hais tias, Nej npaj na, tag kis ib hnub puag lwm hnub tsaus ntuj ces lawv yuav los tos nej es nej npaj tuav txhuv ib leeg ib thoob txhuv, ntim ib pob ntsev, ntim ib rag roj, ho npaj khaub ncaws pam vov tshaw pua tej huv li. Es thaum yuav tsaus ntuj ntawd ces kuv mam li tuaj hais nej. Ces tus hau zos ntawd hais li no ces lawv thiaj li npaj tuav txhuv tuav, ces thaum ntawd mas xuas qhov cos tuav xwb. Ces lawv thiaj li tuav txhuv ces tuav ib hnub txhuv ces ib leeg tau ib thoob coj los ntim cia rau hauv nra. Ces lawv npaj khaub ncaws pam vov chaw pua ntsev noj roj noj tej tag ces txog hnub ntawd yuav tsaus ntuj ces tus hau zos ntawd thiaj li rov qab tuaj hais tias, Neb npaj tau los tsis tau os? Ces Tub Yaj lawv tias, Peb npaj tau tag lawm mas. Ces yog nej npaj tau tas lauj no ces ib me ntsis yuav tsaus ntuj es nej ris nra nej mus lawm puag tim roob teb nplej, nej mus nyob tid sib tos tid es sawv daws tuaj txhij es nej mam mus na. Nej mus es nej nce roob kuj yem na, nej nce roob kuj yem mus rau puag pem teb yeeb os, nej txhob mus cov teb yeeb sab pem os, nej mus rau daim teb yeeb sab nram uas ceg roob qes zog, nej mus nyob ntawm lawv thaj teb yeeb ntawd tos. Ces hau zos hais li no rau lawv ces lawv thiaj li npaj ces hnub ntawd tsaus ntuj kwv lam li ntawm uas hnub tshuav ib hluas nyuj rau tim npoo ntuj ces Tub Yaj lawv thiaj li mus. Lawv sawv kev mus ces nyias mus nyias os, tsis ua ib pab li, nyias mus nyias ces mus txog puag tim roob teb nplej ces lawv thiaj li mus nyob tid sib tos. Sib tos ces sawv daws tuaj txhij tag, thaum ntawd ces twb tsaus ntuj ib pliag lawm ces sawv daws tuaj txhij tag ces sawv daws thiaj li sawv kev mus rau puag tim qab taw roob kuj yem ces lawv thiaj li taug kev nce rau pem teb yeeb. Mus txog pem teb yeeb ces lawv thiaj li mus rau qhov uas hau zos ntawd hais rau thaj teb yeeb sab nrad ces lawv mus txog nrad ces twb yog lig tsawv lawm thiab na. Ces lawv mus nyob nyob nrad pw pw nrad tos, ces ib nyuag chim li uas 3 teev tsaus ntuj ntawd, ces thiaj li muaj ib pab tib neeg tham zom zaws ho tsom teeb liab vog maub kig kuag tom ntug teb los. Ces los txog ces los nrog Tub Yaj lawv tuav tes tag sib tham sib tham ces Tub Yaj lawv saib ub pab tib neeg ntawd yog tsis thooj leej twg li, ces puav leej yog Hmoob xwb, tab sis mas lawv hnav ib ce khaub ncaws tub rog ntsuab, ho ntoo kaus mom ho hnub qub lo liab ploog saum lub kaus mom saum taub hau. Ces los nrog lawv nyob nyob tham tham ib pliag los siav ces cov tub rog Hmoob ntawd thiaj li tias mus peb mus, peb mus lig lig lawm ces peb mus. Ces cov tub rog ntawd thiaj li ua ntej ces lawv thiaj li ris nra lawv qab ces lawv mus rau nram qab teb, ces lawv mus nqes qab tsua, lawv mus nqes zeb nqes tsua ntawd rau hauv theem tiaj, ces lawv thiaj li tav theem tiaj ntawd rau puag tom ub, puag tom qab roob kuj yem, ces mus txog tod ces lawv xyov thaum twg lawv twb ua tau ib co tsev vov nplooj kuj yem ho ib lub tsev ua mov noj loj loj li rau sab nrad. Mus txog nrad ces lawv thiaj li mus pw nram cov tsev nrad. Thaum ntawd lawv yog mus 100 leej. Tej hluas uas muaj poj niam tag lawm los kuj mus, ho tej tsis tau muaj los kuj mus. Ces lawv thiaj li mus nyob ntawd, lawv mus kawm txoj kev kam uas sib ntaus sib tua tau ib lub hlis nkaus ces lawv rov qab los. Lawv kawm tag lawv rov qab los ces lawv los nrog pej xeem ntaus nplej lauj. Thaum ntawd mas noj peb caug tag mas sawv daws mam li mus ntaus nplej. Ces sawv daws mus ntaus nplej ces ib txhia lawv muab cam ua ob pab, ces ib pab mus ua txhab ho ib pab ntaus. Ces lawv ua txhab tsuag tsuag tau, ces lawv thiaj li los nrog cov ntaus nplej, ib txhia ntaus ib txhia yaj ib txhia ris mus rau tom txhab rau hav zoov. Ces lawv los nrog pej xeem ntaus nplej tau ib hlis ces lawv ntaus nplej tag. Ces ntaus nplej tag ces lawv thiaj li tsiv, lawv thiaj li phaj cuab yeej cuab tam ces lawv thiaj li khiav mus rau tom hav zoov, tom tej ntug liaj ntug teb, ces lawv mus nkaum hav zoov hav tsuag tod. Ces lawv mus nkaum tau ib nyuag ntu tod ces Tub Yaj thiaj li thiab pab phooj ywg thiaj li tawm mus ua tub rog, nce mus ua tub rog. Ces lawv mus ua tub rog ces lawv mus nyob ntawm uas qhov chaw lawv mus kawm ntawd sab tom ntej. Ces lawv mus ua lub qhaij rau sab tod, ces lawv mus nyob sab tod ces lawv mus ua tub rog. Thaum ntawd ces poj niam txiv neej, tej ntxhais hluas nkauj, tej tub hluas nraug sawv daws puav leej yog mus ua thaib ham, mus ua tub rog. Ces sawv daws mus nyob, ces tau ib xyoos ntawd sawv daws mus nyob ua txoj kam mus ua tub rog ntawd tau ib xyoos. Ces sawv daws mus nyob noj ua ke, mus ua liaj ua teb ua ke. Ces thaum ntawd ces pab me hluas nkauj tub rog ntawd los nws kuj xav xav deev cov tub hluas li, ho cov tub hluas los xav xav deev cov ntxhais hluas nkauj ntawd li. Tab sis tej nom tswv lawv muaj txoj cai tsis pub sib deev. Yog leej twg sib deev ces lawv yuav muab coj mus rau txim. Qhov no yog qhov ib. Qhov ob tuaj, yog tias sib daj sib deev, ces thaum twg muaj yeeb ncuab nce tuaj lawv mus sib ntaus sib tua ces yus cov neeg yuav raug mob raug tuag hnyav kawg nkaus, ces lawv muab txoj cai no coj los tswj hwm sawv daws ces tsis pub sawv daws sib daj sib deev. Tib si sawv daws xav xav sib daj sib deev, sawv daws yeej los nyiaj ntxeem txoj kev sib daj sib deev ntawd nyiaj ib hnub dhau ib hnub, nyiaj ib hmos dhau ib hmos xwb. Tab sis lawv mus nyob li ntawd txoj kev sib daj sib deev ces lawv kuj xav sib daj sib deev, xav ua nkauj ua nraug kawg. Tab sis muaj txoj cai los tswj hwm li ntawd ces lawv kuj ua ib siab, lawv kuj nyiaj ntxeem kom dhau. Ces lawv cov tub rog poj niam txiv neej no mus nyob ua ke, ces nyias pw nyias tsev, tab sis ua noj ua haus, noj tib qho chaw ua tib qho chaw xwb, ua ib lub tsev xwb. Ces thaum ntawd ces lawv mus nyob ces lawv txawm sib hlub heev lauj, tsis yog sib hlub txoj kev nkauj kev nraug, ho sib hlub los ntawm txheej neeg, sib hlub los ntawm uas yus yog ib pab phooj ywg, yus yog ib haiv neeg. Ces lawv sib hlub sib hlub ces koj mus yuav tau ib lub qe nram pej xeem tuaj txog tuaj noj los koj yuav xav tsis tag, ho tej phooj ywg los yuav xav ntau rau koj. Ces koj yuav tau tuaj txog ces koj yuav tsum muab lub qe ntawd coj los hau, coj los tuav kua txob es sawv daws tau noj ib leeg ib me hau diav kom sawv daws zoo siab. Ho leej twg mus yuav tau ib kuam tsis tsawb tuaj los yuav muab coj los faib ib leeg ib lub kom thoob plaws cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Ho leej twg mus tom tej teb es mus lov tau ib tug kab tsib los, los coj los tev tag nrho ib tug kab tsib ntawd, coj los txiav ib leeg ib voj ib leeg ib voj, ntev li ib yaj tes ntawd ib leeg noj ib khaw, ib leeg noj ib khaw. Ho leej twg mus tim tej teb ho mus khawb tau qos los coj los qos coj los ci los yuav sib faib ib leeg noj ib kaug ib leeg noj ib khaw ua li no. Mas thaum ntawd sawv daws nyob tau lom zem heev thiab sawv daws nyob tau sib hlub heev, sawv daws li los sib pab nrwb nroos, mus liaj mus teb, mus ua noj ua haus, mus de me zaub noj tej los sawv daws mus ib leeg ib lub kawm, sawv daws tham luag ntxhwb ntxhi taug kev, ib leeg ib raj phom khuam ntawm xub pwg, sawv daws mus de zaub coj los noj, sawv daws mus txiav me taws los sawv daws mus, sawv daws mus sawv daws ib leeg khuam ib rab phom mus txiav taws, mus txiav txiav taws, sawv daws ho txiav tau taws txaus tag, sawv daws ho ris taws kwv taws los zoo li no. Ho txog thaum uas ho muaj tsheej swm tsov rog tuaj los tej txiv neej cov tub hluas yuav mus tua rog los tej ntxhais hluas nkauj tej tub rog poj niam yeej los txhawb txhawb cov tub hluas ntawd li thiab. Thaum hais tias lawv tias yeeb ncuab tuaj lauj, kom cov tub hluas mus tua rog, kom mus tiv thaiv niam txiv laj mej pej xeem. Thaum ntawd ces cov tub rog ntawd sawv kev ris nra ris phom zom zaws, ces sawv daws mus rau nram ncauj ke ces sawv daws mus sawv ua ib tsham leej nrad, ces sawv daws cov tub rog tuaj tom qab ho cov uas nyob hauv chaw mus sawv ua ib tsham leej tos. Ces cov uas tsis tau mus txog, tsis tau mus tua rog ces sawv daws nyob nrad tos ces sawv daws mus hais zaj nkauj lossis sawv daws mus hais zaj tsuj paj seev muaj ntsiab lus hais li no tias, ua tsov ua rog ntes los sawv daws tau kev txom nyem, sawv daws tau kev txom nyem, tsis ntshai kiag li, tsis tim rov qab. Tuam kiag mus lub siab tsis ntshai, lawv peb yuav yees tiag tiag lauj mas, lawv peb yuav yees tiag tiag lauj mas. Kwv tij mus daws tso teb chaws, sawv daws ua lub siab ntev tos, sawv daws ua lub siab ntev tos. Ces lawv hais zaj nkauj los zaj tsuj paj seev no xa lawv mus rau tom tshav rog tag, ces cov tub rog ntawd sawv kev mus lauj, sawv kev mus ces cia cov poj niam lossis cov ntxhais hluas nkauj uas ua tub rog ntawd nyob rau ntawm chaw. Ces lawv kuj ua zaub ua mov xa mus rau cov tub rog tom hauv ntej noj. Ces thaum ntawd ces muaj ib lub chaw nyob ib lub chaw so rau tom ib nrab ke. Ces lawv xa mov noj, xa zaub noj mus los lawv yeej mus tsis pom cov uas tub rog ntawd li, lawv mus rau tom hauv ntej ces lawv tsuas yog xa mus rau ntawm nruab nrab, lub chaw ntawm nruab nrab xwb ces lawv xa rau ntawd ces nws muaj nws neeg los tom tshav rog los ris mus rau cov tub rog tod noj. Ces cov ntxhais hluas nkauj no yeej tsis ntsib lawv cov nus uas mus tua rog kiag li na. Ces lawv los txog tsev ces lawv kho kho siab li ces lawv nco nco lawv cov nus mus tua rog tom hauv ntej lawm. Ces lawv thiaj li los hais zaj nkauj, ob zaj nkauj no mas zaj uas hais tag los lawm thiab zaj no mas yog thaum lawv mus kawm txoj kam uas Xum Pha Nub Voos rau sab Xa Nwam ntawd. Yog Xum Pha Nub Voos lawv cov tub rog tau tsim ob zaj nkauj no tawm los rau sawv daws ces lawv thiaj li tau kawm los hais rau teb chaws Thaib no. Ces cov muam nyob tom qab ces cov muam nco nco cov nus nyob tom tshav rog ces lawv thiaj li hais zaj nkauj xa mus rau cov nus hais li no tias, hais mus rau peb cov nus nyob tom ntej ib tog tshav rog, kom sawv daws ua lub siab ceev faj ib puas tsav yam rau cov niag niam yeeb ncuab. Ces lawv hais ib nqes luv luv li no xa mus rau lawv xwb. Ces cov nus nyob tom tshav rog hnov tag ces lawv ho xa ib nqes rov qab los rau cov muam nyob tom qab. Ces cov nus nyob tom tshav rog nws hais ib nqe lus ib nqe tsuj pag seev no xa los muaj lub ntsiab lus hais tias, hais los rau peb cov muam nyob tom qab no, kom sawv daws rau siab ntso ua lub luag hauj lwm, tu tsiaj tu txhu ua qoom ua loo, tos cov nus mam rov los. Ces lawv hais zaj nkauj no xa los rau cov muam nyob tom qab. Thaum ntawd cov muam nyob tom qab tau hnov ces sawv daws los zaum ib pawg mloog. ces ua rau cov muam tu siab heev thiab ua rau cov muam nyuaj siab heev. Ces cov muam tej quaj los tej quaj zom zaws ho tshuab ntswg plig pleg rau ub rau no. Ces cov muam los kuj nco cov nus tom hauv ntej kawg li, ho cov nus tom hauv ntej los kuj nco cov muam kawg li thiab. Ua li ntawd, ces thaum ntawd tag los ces muaj ib zaug ces Tub Yaj lawv yuav mus tua rog tiv thaiv niam txiv laj mej pej xeem rau tom tshav rog. Ces Tub Yaj tib leeg xwb, ces Tub Yaj tau nrog lawv mus ib pab phooj ywg, lawv puav leej muaj poj niam lawm, tab sis tshuav Tub Yaj ib leeg tsis muaj poj niam xwb. Ces Tub Yaj nrog lawv mus lauj, Tub Yaj mus nrog lawv mus nyob tau ib hlis tom hav zoov, tom tshav rog. Ces Tub Yaj twb tham tau ib tug hluas nkauj nyob tom tsev. Ces Tub Yaj nco nco Tub Yaj tus hluas nkauj li thiab, Tub Yaj tus hluas nkauj los nco nco Tub Yaj li thiab. Muaj ib hnub ntawd ces lawv txawm hais tias kom hnub ntawd kom Tub Yaj lawv pab ntawd lawv npaj es tsaus ntuj ib tag hmo ces lawv yuav mus tom tshav rog na. Ces Tub Yaj lawv npaj npaj tau tag, ces muaj ib tug phooj ywg muaj poj niam lawm thiab, ces thiaj Tub Yaj nkawd thiaj li sib tham ces lawv thiaj tias, Peb yuav mus tom tshav rog ces cia wb rov qab mus xyuas pej xeem ib pliag, xyuas poj niam tub se tom tsev ib pliag tso wb mam rov qab tuaj. Ces Tub Yaj nkawd thiaj li los tom tsev, los txog tom tsev ces Tub Yaj nkawd los ces los tsis plaws tom ntug zov xwb ces hluas nkauj pom ces hluas nkauj mas zoo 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 siab lauj. Hluas nkauj tawm plaws tuaj, hluas nkauj tawm plaws tuaj nthos nkaus Tub Yaj tes tuav, ces tus txiv neej uas muaj poj niam ntawd txawm mus dua tom mus tsev lawm. Ces Tub Yaj twb los tsis txog tom Tub Yaj qhov chaw nyob li lauj. Ces Tub Yaj los txog ntawm pej xeem zov xwb ces tus hluas nkauj ntawd tuav Tub Yaj tes rawv ces tham tham ib pliag, twb tsis tau xav tau mus qhov twg li ces tus phooj ywg txiv neej uas muaj poj niam ntawd tuaj ces tuaj hais Tub Yaj tias, Wb rov qab mus, yuav tsaus ntuj es wb rov qab mus, tsam ib pliag peb yuav mus ua hauj lwm. Ces Tub Yaj nkawd yuav tuaj ces tus hluas nkauj ntawd yeej tuav Tub Yaj tes rawv, yeej los tsis tso li, yeej los hais qhov tias nco xwb, tseg tsis tau xwb. Hais li no rau Tub Yaj ces Tub Yaj tias, Txhob xav li cas na, txhob tu siab, es twb tsis yog mus dab tsi, twb tsis yog av luaj quas ho yog mus ua txoj hauj lwm, mus ua laj ua kam xwb, koj nyob twj ywm kuv mus ob peb hnub kuv mam los. Ces tus hluas nkauj ntawd, Tub Yaj tus hluas nkauj thiaj li tso Tub Yaj tes ces ob tug rov mus. Ob tug mus txog tod ces ob tug mus nyob txog ib tag hmo ces lawv hais tias kom sawv kev mus ib tag hmo. Thaum ntawd yog lub caij uas ntuj nag uas pob kws daj plhaub tag ho nplej ua plab nab rhaws, ntuj los los nag tas hnub tas hmo ntawd. Ces ib tag hmo ces lawv sawv kev mus, lawv kauv ib leeg ib daim phab yas mus, ces tiv nag mus xwb, ces taug kev maub dub mus xwb. Ces pom txoj kev dawb paug zem zoo zem zoo mus xwb ces maub dub mus xwb. Mus mus txog tej qhov dej hlob hlob dej tshoob tshoob taug kev los ces ua tej lub pas dej tob tob txij hauv caug, ho lub pas dej daj rhuv. Ces lawv hais tias, Tub Yaj lawv ntshe lawv xav hais tias yog ib thooj av daj daj, Ces lawv txa tej niag taws rau ces cov cuag ploj ntais txij nkaus hauv caug yog pas dej xwb. Ces thaum ntawd lawv mus txog tom thav rog, ces lub caij ntawd ces yog lub caij uas muaj muaj yoov xua muaj muaj yoov qaib tom tom neeg li ces hmo ntuj ces lawv yeej pw tsis tau li lauj, lawv tsis pub rauv taws lawv tsis pub ua dab tsi li thiab. Ces lawv mus tiv yoov ib hmo ib hmo kaj ntug, ces sawv ntxov ces lawv tso ib co ob peb leeg mus ua mov ua zaub puag nram tej kwj ha ua tau zaub mov siav, ces lawv mam nqa rov qab los. Lawv mam nqa rov qab los rau pem qhov chaw nyob pem no, sawv daws mam noj pem no. Ces Tub Yaj lawv mus ua txoj kam no, mus ua tub rog daws tso pej xeem teb chaws Thaib no, ces lawv muaj txoj kev zoo siab, lawv muaj txoj kev sib hlub, lawv muaj txoj kev uas kaj siab lug nyob, tsis ntshai leej twg, tsis ntshai plaub ntshai ntug li, tsis ntshai leej twg cem lawv, tsis ntshai leej twg hais lawv. Poj niam txiv neej los nyob sib npoo ntxuas sib hlub ua li no. Ces Tub Yaj zaj saib hwj huam ntu ob los hais los xaus li no, sawv daws ho soj ntsuam Tub Yaj lub neej uas tuam ntu peb rau yav tom ntej. Muaj tej kev tu tu siab thiab, muaj tej kev zoo siab thiab, muaj tej kev los kua muag thiab. Ua li no, sawv daws soj qab mloog tau txuas ntxiv mus os. Sawv daws nyob zoo.